Ngizothula ubufakazi ngoJesu osindisayo. Amen. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wangenzela umusa. Impilo yami ibophekile. Ngihlushwa amaphupho. Ngihlushwa umoya wesilwane kungalaleki. Kodwa uJesu wafika empilweni yami. Wayephula impilo yami. Manje nginalo ubufakazi ukuthi uJesu uyasiza ngeqiniso. Yo. uJesu uyinkosi yokuthula. Uyaletha ukuthula empilweni yomuntu. Yebo Jesu. Ngihamba ngikhululekile. Ngenxa kaJesu owafika empilweni yami. Wafika waba umlamuli. Wangilamulela ezimeni zonke ezazingihlupha. Ikakhulukazi empilweni yamaphupho.
singabakhali njengabangenalithemba. Unkulunkulu wethu ongcwele siyathandana.